Napok nyo? Pon, Pon. Eh, ma nyo lah bingkaruang ko kua. Den imbau sakali lai. Ha, tu nan jagok ijek mato ang. Kaniak lah, main tali wak lai. Takunyuik. Heh, capeklah, turunlah lai. Lai bao kajai ang? Lai. Yo, baiak malah. Yup. Ah, main kajai, Mak, yo? Yo. Ah, kau pacian di ujuang tu. Adi. Ah, geser sinan. Geser sinan, Tek. Geser sinan, Tek. Ah, yo. Yo. Ah. Yo. Satu, dua, tiga. Ah. Nan malompek sia? Sia nan malompek? Kau nan malompek di tangah. Ah. Malompek yo. Satu, dua, tiga. Tu, nan mamacik di balakang sia? Eh. Ado nan mamacik di balakang. Ado nan mamacik di balakang? Yo. Ah, deh. Alah? Lah. Satu, dua, tiga. Di muko sia? Nan mamacik di muko sia? Eh. Alah. Kau nan mamacik di muko. Ah, yo, yo, yo. Satu, dua, tiga. Itu nan malompek di tangah sia, Nyuy. Iko, waang nan engak atau aden nan engak ko? Kito baduo samo-samo engak, Nyuy. Ndak usah lah main, eh. Oi, Pono, kajai pangabek SD nan baok yo, baok kamari liak. Capek pulang. Amak, aden nak main kajai jo Unyuy.